cada pensamiento, cada emoción. Moldea tu cerebro como arcilla. Green también advirtió: el poder sin alma se convierte en destrucción. Por eso, los verdaderos poderosos dominan el autocontrol. Marco Aurelio, emperador estoico, escribió: el verdadero poder es no reaccionar. Y no era poesía. Un estudio de la Universidad de Cambridge reveló que el autocontrol activa la corteza orbitofrontal, una región del cerebro responsable de evaluar consecuencias a largo plazo, modular respuestas emocionales y evitar decisiones impulsivas. Esta misma área se activa en líderes estratégicos, monjes en meditación profunda y negociadores de alto nivel. Pero, ¿qué es realmente el autocontrol? No es solo quedarse callado, es elegir qué versión de ti responde en cada situación. Es contener una reacción para liberar una respuesta más inteligente. Es decir no a lo fácil, para decir sí a lo que construye tu visión a largo plazo. Hoy, la neurociencia confirma lo que los antiguos ya sabían.